abostu nanglitum chinilo ma? Arleng alam pen ke harjura tangho. Harjura mane isi dovai aphansi laso abap nelitum ke-e, aphrang neli aphi atum ke, neli le ke-e kali, aphrang neli aphi atum, neli pei neli po atum, lasi laso ahut ke alangtum dovai biji kom hek lang lasi la amek kacherap-i dap utho laso abap e-lo pulote. Lapen ke pini kachinglok kachebeng along sitame che-oplo pulote, mane me-i utho lasi latum laso abap abang ke ke-e. Amat laso abap harjura mane English atum abang pudam thulo pulote dragon fruits, dragon plant. Mane la aphrang neli pei neli po atum chinine sitame non ke social media lapen ilitum ta film ha Chinese film hejat langbomlo, pai chinilo, dragon fruits mane chome laso bostu helo le pu. Amat arong abang chinit koi ma pu anarni ta athe ave. Pangphar ke pangphar pha athe ave lasi. Pining pen abang ke pangphar ta pangpharlo. Athe ta dolo lasi, kachinit chot ma pu anlo. Lasi net along langbomlo ampai non kinen ahut anta ekdom hala YouTube along ketheklonglong apot son thotlo lasi. Chome jibon pu nelitum ta mathalo lapen ke ning arongpiklo kosonsi laso abostu dak kedokok ma pu. Mane chinine pin pensi, mane non abang ke yo dokoklo amat isi mesen ahormu lapen adorso dak ahormu pu kachini dam thu an abang ke nelitum ta ning arongpiklo, dak nelitum hem, mane Jangphong arong alongsi nelitum abang ke lapu pabonrok amat khei o, aphrang chor-et tilo. Sitame non abang ke nelitum ta chorchelo, cultivate po, mane e thupo, an sose lana thupo. Lasi arong abang khaipik, lapen angphar ta hir dopikpik lasi. Nanglitum jongsi achili nangji pulote dak vang-iknoi lapen angphar abang chuke dingpikpik ho, akelok langmepik. Nang-ik tha te. Si lang ingtung pulote dak sitame vang-ik tame nelitum ahem West Karbi Anglong along. Lapen doji no hok sitame nanglitum ridam nangkokpo mati la-an mate. Sitame dak neli yang lang mate direct lang mate theklongpo. Lasi lang-ik sinang. Lang dei. Dei, dragon fruit selik loklo. Tari pensi kevoklo. Ingtui-o arlu thekthedet. Thelang, thelang. Mo ing la lik tangdetlo te dak tudi nang dei. Hala talo. Dak sekar black ite pon dak black ko. Oh, oh. Oh, yeah. Angphar ke do-o lang jo mo athe do-o pulote nanglitum aphan nanghangpo dei. Hala athe dolang ho, hala ke menme lang mo, hala kidik ahut nanglitum aphan nanghangpo dei, chuli atum aphan angsa. Angphar lang ta. Achili nangji pulote nanglitum lang-iknoi. Location ke West Karbi Anglong at Umchera. So friends, this is the dragon fruits. Lahelo dragon fruits lo. This is the first time I'm seeing in reality. Neli ke ketheklong chenglo, akereng ke lapen ke-otlong chenglo, taste ta taste longle tin nang lasi. Non labang ke kilik ahut chebeng mane siri setlo la tari pen lasi la taste po, koson ne taste nanglitum aphan nangthanpo. Lasi mo athe do-o ahut pulote nanglitum aphan puthot nangparju thupo, nanglitum choi pulote vang-ik tame. Lasi la-anatlo. Choro lo kelang apot. Thank you.